Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú kúci loiyóre aiccí. Nizottú zodi ferecani lagileyó kúci loiyóre aiccí onorár muúntu. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yiántu hoddin fán Iranor kessú hotábattara loiyóre accílam. Yar bade aziya hoiyúm de nizor koumor self defense gorédde, ítarar babote kessú hotábattara hoiyúm. Ar ítara ki gorédde no gorédde iín ekká saiyúm. Te añára onoráttun soónor hók asé, yíanolla bóli añáráttu saá foribó ar kúci zahir gorá foribó. Añára zodi nize zodi gorí no failleyó, añárár bái ende gorédde iín añáráttu saá foribó. Te yíanolla añára ekkána sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja óilde 3 mac 7 tarík. Arakan Rohingya Salvation Army. Allahu Akbar. Alhamdulillah. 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 Kuttar lac, kuttar lac, kuttar lac. Ducmon, ducmon. Mog bagi, Mog bagi. Kuttar lac, kuttar lac. Toratori loi na. Ei, bullet hile, bullet hile. Bullet hile, ei. Ei, bullet hile, Alhamdulillah. Allah taala añáre kamiyab goijjé. Alhamdulillah. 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 الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب. Aijja 8 tarík, 3 mac, 2026. Añí fura koumor muúnge ar duniyar muúnge házir óiyi de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Special Operation Force, Arakanor zobinor bútore Rohingya koumore zaga bor zaga berahamir sáte mariyóre háñtti tal banai raikké de. WY smuggling, e terrorist group ibá asé ibáye. Yián fura duniyai zane. Aijja Busidongot, Hoiyasúrir moijjé uddó 600-or uore family ókkol mariyóre háñtti tal banai raikké de. Duniyar insáf goríyar daiye zane, fura duniyai hoi fare. Ótolla añár fura Rohingya koum onorár muúnge házir óiyi de. Aijja hínor bodola loiyóre, mariyóre, zaga bor zaga, aijja añár fura Rohingya koumor muúnge házir óiyi de. Kúcir din mano, kúci mano. Añárar koumoré asé, rep goríyore zaga zaga háñtil tal banai de héndilla. ARSA ar Special Operation Force or commander ókkol yó mariyore zaga zaga asé, héndilla félaiye de, mout goijjé de, maijjé de, yíanor bodola loiyé de, yíanor cúkuriya adai goró, hár uggwá Rohingya koum. Incállah, Arkanor zobinottún, mane halotor moijjé, idi diya no zaibo, añárar Rohingya koumoré fúrai félaiye de, free bafe, endilla kotole am goijjé de, genocide goijjé de, e diba Mog bagi terrorist group diba asé, diba. Añára honódin idi no dim ibáre. Aijja, alhamdulillah, añára loiyóre lorai goijjé, añára loiyóre asé, tará furafuri, tará bóriyóre, mal aniyóre añára loiyóre asé, lorai goríballa. Aijja de alhamdulillah, Allah taala ede asé, fura saman añáráre diya baiya, alhamdulillah. Iín óilde fura koumor amanot, ze koume niki Rohingya koumor bútore, zitara niki taawun gorer, modot gorer, e iínor hók. Zine niki mari félai de asé añárar Rohingyar maa boin ókkolore, iínor bodola, iínor hók iín. Alhamdulillah, cúkuriya adai goríba. Endilla ze drone loiyóre añárar maa boin ókkolore dóriya sóra-sóri gorí félaiye mout goijjé, e drone alhamdulillah, ARSA Special Force e one two moijjé, rasta moijjé liyé, alhamdulillah. Alhamdulillah, Abu Ammar Jununi, bagor bacca ókkol, alhamdulillah, Arkanor zobinor moijjé asé de, ke asé de, jan diballa buliyóre asé de, ar Rohingya koumor azad dite cánti. Yián fura koumottú buzí faibo. Aijja Romzan macor moijjé, alhamdulillah, hondilla buliyóre mehénnot goríyore, Rohingya koumor azad dite cántilla buliyóre lorai goijjé de, Mog bagi terrorist ókkolore asé, jahannamot foóñsaiye de, fote fote lac banaiye de, e drone loiyóre, e drone iín loiyóre, sirif Arkanor zobinor am manúic ókkolor uore zendilla attack goijjé, héndilla Mog bagi ókkole Bangladecor ta ókkolore am civilian or uore asé attack goijjé. Maiyafuaindor mout óiye, morotfuaindor mout óiye. Iínor hisab loi zaiyum incállah Arakan Rohingya Salvation Army Mog bagittú. Biiznillah. Yótolla, añí ahérir din no thákbido, ကျွန်တော်တို့ ရိုးစုသွားမှာ AA အဖွဲ့ကို။ ဘာကြောင့်လဲ၊ သူတို့တွေက လာတိုက်ဖို့အတွက် လက်နက်ခဲယမ်းတွေ အပြည့်အဝနဲ့ လာအပ်တာ။ အဲဒါကြောင့်က ကျွန်တော်တို့က ထပ်ပြီးတော့ အဆင်သင့် ရှိနေထားပါမယ်။ AA သောင်းကျန်းသူအဖွဲ့ထဲမှာရှိတဲ့ စစ်တပ်က အဖေအမေမရှိတဲ့ စစ်တပ်လား။ တပ်ဖွဲ့ဖြစ်တဲ့ကြားမှာ အသေ dead body တွေ၊ အလောင်းတွေ ဘာကြောင့်လဲ လာယူမကောက်တာ။ အပုပ်အနေနဲ့ ခံမနိုင်ခံဘူး။ အတော့ပြန်လာလို့လို့မရဘူး။ အပုပ်အနေနဲ့ အခု အဖေအမေမရှိတဲ့ စစ်တပ်က နိုင်ငံကို ဘယ်လို ထိန်းသိမ်းနိုင်မှာလဲ။ နိုင်ငံကို ဘယ်လို တည်ထောင်မှာလဲ။ ဘယ်တော့မှ ဖြစ်နိုင်မှာ မဟုတ်ဘူး။ ပြည်သူလူထုတွေ နားလည်ရမယ် ဒီစကားကို။ အဲ့ဒါ ရခိုင်လူမျိုး၊ ဗုဒ္ဓလူမျိုး၊ မြန်မာလူမျိုး၊ မြိုလူမျိုး၊ ဘယ်လူမျိုးမဆို အဖေအမေက ကိုယ့်သားသမီးကို ထိန်းသိမ်းမနိုင်ဘူး။ ဒီသောင်းကျန်းသူအဖွဲ့တွေက gun point လုပ်ပြီးတော့ လက်နက်ထိုးပြီးတော့ ခေါ်ယူသွားပြီး ဒီနေ့ပေးရမယ်ဆိုပြီးတော့ မုဒိမ်းကျင့်တယ်။ သက်သေတွေရှိတယ်။ မြို့ထဲမှာရှိတယ်။ ပျောက်ဆုံးသွားတယ်။ ပြန်မလာဘူး။ အဲ့ဒါ ပြည်သူလူထု နားလည်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ARSA အဖွဲ့က ပြည်သူလူထုနဲ့ ပူးပေါင်းပြီး သူတို့ရဲ့ လူ့အခွင့်အရေး၊ ရိုဟင်ဂျာရဲ့ လူ့အခွင့်အရေး၊ တန်းတူအခွင့်အရေး ထားဖို့အတွက်၊ ရဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့က မခံနိုင်လို့ ကျွန်တော်တို့က တိုက်နေတာ။ ဒီ အာရကန် သောင်းကျန်းသူ AA အဖွဲ့ကို ကျွန်တော်က လွှတ်မပေးဘူး။ ဘယ်နေရာမှာ သွားသွား အာရကန်ပြည်တွင်းမှာ နေရာတိုင်းမှာ အရိုးတွေပဲ ရမှာ။ အသေဘော်ဒီတွေ ရမှာ။ ပြီးတော့ social media မှာ ဟိုလာမပြောနဲ့။ ရခိုင်ပြည်တွင်းမှာ တအိမ်မှ ကိုယ့်သားသမီးကို အတူတူနေလို့မရဘူး။ တိုက်ပွဲလုပ်ရမယ်၊ နိုင်ငံကို ကာကွယ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ ခေါ်ယူသွားတာ။ အခု တိုက်ပွဲမှာ သေသွားရင် သူတို့က အရိုးတွေကို အဲ့ဒါ ပြည်သူဆိုပြီးတော့ social media ကို live ပြနေတယ်။ နိုင်ငံတကာက သိတယ်။ မင်းတို့ ဇာတ်ကားလမ်းကို ဇာတ်ကားရဲ့ အဲ့ဒါ ယုံကြည်မှာမဟုတ်ဘူး။ နိုင်ငံတကာက နိုင်ငံတကာသိတယ်။ မင်းတို့က သောင်းကျန်းသူအဖွဲ့၊ terrorist အဖွဲ့၊ WS smuggling အဖွဲ့ဆိုပြီးတော့ အဲ့ဒါနော် အသိပေးချင်တာ ပြည်သူလူထုကို။ အရကန်ပြည်တွင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ ARSA အဖွဲ့တွေ ရှိသေးတယ်။ ဘယ်တော့မှ ထွက်သွားမှာမဟုတ်ဘူး။ ဒီဗီဒီယိုက အရကန်ပြည်တွင်းကနေ လုပ်နေတာ။ သေချာကြည့်၊ ဘင်္ဂလားနယ်စပ်မှာ ရှိပြီးတော့ ဒီဗီဒီယိုဖိုင် လုပ်ပြီးတော့ ပြတာမဟုတ်ဘူး။ နိုင်ငံတကာသိအောင် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရိုဟင်ဂျာရဲ့ လူ့အခွင့်အရေး ရနိုင်ဖို့အတွက် အတူတူ တန်းတူအခွင့်အရေး ရနိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ တိုက်ပွဲလုပ်။ ကျွန်တော်က ဘယ်တော့မှ ဒီတိုက်ပွဲတော့ဟာ လွတ်မပေးဘူး။ ဘယ်နေရာမှာသွားသွား တိုက်သွားမှာပဲ။ ကျွန်တော်က အရင် ပြောထားတာရှိတယ်။ နေရာ အရကန်ပြည်တွင်းထဲမှာ နေရာတိုင်းမှာ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ dead body အတွက် နေလို့မရဘူး။ အပုပ်အနေနဲ့ အခု 8 ရက်နေ့၊ 3 လပိုင်း၊ 2026 ရက် နေ့မနက် လိုင်းသစ်အုပ်စု စင်ပြယ်ရွာလမ်းမှာ အခု ခင်ဗျားတို့က ယူလာတဲ့ပစ္စည်းတွေ ARSA နဲ့တိုက်ဖို့အတွက် ထေလာကြီးနဲ့ အပြည့်အဝ တော်တော်လေး ကျေးဇူးတင်တယ်။ တိုက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကို လာအပ်တာ။ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ drone ကြီး social media မှာ power ပြတာ။ အခု ခင်ဗျားတို့ရဲ့ drone က ဝန်းတွင်းမှာ လက်အောက်မှာ ရောက်လာပြီ။ ARSA ရဲ့လက်အောက်။ ဒီ drone နဲ့ နိုင်ငံကို ကာကွယ်ဖို့လုပ်လား။ သေချာ နားလည်ရမယ်။ AA အဖွဲ့တွေက ဒီစကားကို သေချာ နားထောင်ရမှာ။ ကြိုက်တဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လူ့အခွင့်အရေး ရနိုင်ထိ ကျွန်တော်တို့က တိုက်သွားမှာပဲ။ ကျွန်တော်က နောက်မဆုတ်ဘူး။ ကြည့်ကြည့်၊ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ပြည်သူလာမပြောနဲ့။ ပြည်သူနဲ့ ကျွန်တော်တို့နဲ့ ဘာမှမဆိုင်ဘူး။ ပြည်သူကို ကျွန်တော်တို့က ဆက်မကြည့်ဘူး။ ပြည်သူနဲ့အတူတူ တန်းတူနေဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ကြိုးစားတာပဲ။ မင်းတို့ dead body မှာ မင်းတို့ လက်နက်ပစ္စည်းတွေ gun စတွေ ကြည့်ကြည့်၊ ထပ်ပြီးတော့ ပြည်သူပြောမလား။ အဲ့ဒါ ဒီရဲ့ dead body ဟာ မကြာခင် အဲ့ဒါ အပုပ်သွားမယ်။ ပုပ်ပြီးတော့ ဗီဒီယိုဖိုင်လုပ်ပြီးတော့ အရပ်သားဆိုပြီးတော့ ARSA က အရပ်သားကို တိုက်တယ်၊ ထိခိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ ဇာတ်လမ်းကပြီးတော့ နိုင်ငံတကာကို ပြဖို့အတွက် စောင့်ကြည့်နေတာလားလို့။ သူတို့ရဲ့အဖေအမေကြည့်တယ်။ သူတို့ရဲ့အဖေအမေ မရှိလို့လား။ Dead body ကို လာမကောက်တာ။ တော်တော်လေး ဝမ်းနည်းစရာကြီး။ အဲ့ ဘယ်အဖွဲ့မှ လုပ်လို့မရဘူး။ ကိုယ့်သားသမီးကို ကိုယ်သေသွားရင်လေ၊ သေပြီးသွားရင်လေ၊ ကိုယ်က မျက်နှာကို ကြည့်ချင်တယ်။ အေး သောင်းကျန်းသူအဖွဲ့ထဲမှာ တိုက်ပွဲဖြစ်ရင် သေရင် မျက်နှာကို စောင့်ကြည့်လို့မရဘူး။ သိတော့မသိဘူး။ အဲ့လိုဖြစ်လာတယ်။ ပြည်သူလူထုရဲ့ နားလည်ရမယ် ဒီစကားကို။ ဒီပြည်သူလူထု ဘယ်လို ဘယ်မှာရှိလို့လဲ။ အရကန်ပြည်တွင်းမှာ အိမ်တိုင်းမှာ ကိုယ့်သားသမီးကို ကိုယ်က အိမ်မှာ တူတူထားလို့မရဘူး။ အဲ့ ပြည်သူလူထုရဲ့ နားလည်ရမယ်။ ပြည်သူလူထုကို ဘာမှ ကျွန်တော်တို့က အန္တရာယ်မပေးဘူး။ 2024၊ 2025 နှစ်မှာ မ ဟုတ်မမှန် လမ်းဘေးကနေ ကလေးတွေ အသက်ကြီးတွေ သူတို့တွေကို ခေါ်ယူသွားပြီးတော့ ထောင်ချနေ။ အခုဒီဒုက္ခရောက်နေ။ ဘူးသီးတောင်မှာ 1800 ရှိတယ်။ မောင်တောဘက်မှာ 2000 ကျော်ကျော်ရှိတယ်။ အဲ့ဘာဖြစ်လို့ဒုက္ခပေးနေတာ။ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံတကာကို တင်ပြတာဟာ ကျွန်တော်တို့က အဲ့ဒီ ရိုဟင်ဂျာရဲ့ ကလေးတွေကို မိန်းကလေးတွေကို ပြန်လွှတ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် တိုက်သွားမှာပဲ။ ထပ်မပေးဘူး။ ခေါ်ယူလာ ဘယ်နေရာ ဘယ်ချိန်နဲ့ ညာနဲ့လာမလား။ စင်သက်ရှိနေ။ ဒီလိုပဲ တိုက်မှာ ခင်ဗျားတို့က။ နေရာ နေရာတိုင်းမှာ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ အရိုးပဲရမှာ။ အသက်မဟုတ်ဘူး။ ဒီစကားကို သေချာနားထောင်။ Cúkuriya báiyain, onorá tó fúni faijjó, deikkó, aññíyo saiyó onorár fúañti. Allaye acá furaiyé, acá olar bóle acá fura. Tóile ze ziyá, ze niyote sole, e niyote sala. Beci kúci laiggé, añára Rohingya koumottú fottí zonottún endilla gorí kúci goríyore hotábattára hoói faron beci zoruri. Ói ezzon loi ezzone bain thanatani nodiyóre, ite endilla, ite endilla, en hoiyóre thanatani nodi. Añáráttu ehón óile ehón zoruri. Kiyólla mor báiyain, thanatani diyóre honó faida nai de. Zodi dóro, onorá zodi thanatani zendilla niki goijjó, thanatani íin loiyóre, onorá zodi Arkan Rohingya Salvation Army re zodi hótom gorí faittá, thanatani goillé ara zaito. Tóile ehón onorá honó kessú goríyo nofaror. Zebá ende niki thanatani dor, zebá ende hóraf asoron goror, íine zodi hóraf asoron goríyore, hóraf ham goríyore, honó ekkanottú zodi una gorí faittám bóli, tóile uggúa hotá accíl. Tóile yíanolla bóli hoóidde mor báiyain, please, age giyói de thaim ma giyói de giyói, ó giyói. Ehónor thaimot óile añára Rohingya koum ek ói, zen niki añára cókticali yó ódode Iran Folostinor nan ófan, añára yó ódode engoríyore, añára Rohingya koume yó ódode Mokadde Bormare Iran Folostine mare de engoríyore mariyóre dahái faribán fura duniyaire. Fura duniyai tholtholadde dehór. Folostin adde Iran hoói fura duniyai tholtholadde. Ze bóle mari fare, taré beggúne dei fare de. Ze mari nofare, les fundor di táke, ítare honíke dei nofare. Añárar musolmanor bútore hoón dec cókticali asé? Sailé ekkán dec uddúa Iranor endilla goríyore cókticali dahái nofare, dahái nofaribó yó. Kiyá? Iman beci mozbut Iranor. Yíanolla bóli, endilla gorí iman mozbut goríyore añára onorá yó ódode Rohingya, Rohingya bái bái kúalaiyóre añára yó maribólla, engorí maribólla añára kucíc mari. Onorá dehór, e Romzan Córifot fuañittar thaimor mazé hondilla gorí hár Allahu alom. Arkan Rohingya Salvation Army mura bútore. Tóile adinnar thaimot iftar hon dóronor gorí gorér, yían uoror Allah be zane de. Honíkiye nozane. Tóile añára onorá nozaní de, en thaimot uddúa, endilla hostor thaimot uddúa tarattún, tara e 3 macor 8 tarikor mazé zendilla gorí niki uggúa hámala goijjé, hámala ibáre onorá ekkana ekkana bóli notháiyo. Allah dile sóñço boro, sóñço boro ódode Israilore Irane maijjé fán gorí maijjé. Hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyre Allaye hefazot rakók. Zetodin niki Rohingyar hók Rohingyaye lon nofa, zetodin niki Arkanoré azad gorí Ruáingar badcáyi hókumot no aiyé, etodin foijjonto Allaye hayatoré boccíc gorouk. Arkan Rohingya Salvation Armyr uggwá sóñçottu sóñçottu, sóñçottu sóñço endilla komandar ókkolore, sáti ókkolore. Tuáñr báiyain beca beci kúci laiggé. Allaye endilla kúci ín aró muúntu hondilla hondilla kúci ókkol aní aní de, aññí hoói no fari. Añára onora fottí ekzone dua goríyum. Dua goillé añára ze niki sombottí loi gorí no farir, tiañ foicá loi gorí no farir, íbaye mukór zubane dua goríyum fañs ottór mazé. Zibáye niki áñçiyóre rote bole elóm loiyóre modot gorí farer, íbaye elóm loiyóre modot gorouk. Tiañ loi farer de íbaye tiañ loi modot gorouk. Dua loi modot gorí farer de íbaye dua loi modot gorouk. Allaye honó ekkánor dua bek hazor no fela, hazor félai de. Yíanolla bóli hoóidde, mor báiyain, Allar waste añára thana-thani no diyóre, añárar zindigiré ódode nizor otónot zaiyóre zindigani goríbolla Allah añára beggúnoré toufik douk, ar yían goríbolla kucíc goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí raikko.